cómo quitar el sonido del teclado en iPhone 14. Si tienes un iPhone 14 y quieres quitar el sonido del teclado, en este vídeo te voy a enseñar cómo lo puedes hacer. Esto es algo muy sencillo y además te lo voy a explicar muy rápido. Lo primero, tienes que entrar en ajustes. Cuando estés dentro de ajustes, tienes que bajar hasta sonidos y vibraciones. Y cuando estés dentro de sonidos y vibraciones, bajas hasta respuesta del teclado. Entras y quitarías o desactivarías la opción de sonido. Y ahora ya, cada vez que utilices el teclado, no tendría que sonar. Y así sería. Espero que te haya servido el vídeo. Si es así, te agradecería un me gusta. Y si tienes un iPhone, te invito a que te suscribas. Hasta la próxima.